Koty Choroszko, przygoda druga. Trzech przyjaciół. Wędrował Koty Choroszko po świecie. Rozglądał się ciekawie, nigdzie długo miejsca nie zagrzewał. Pewnego dnia zobaczył dwie góry, a między nimi człowieka, zapartego rękami i nogami, który góry od siebie odpychał. Bądź zdrów, dobry człowieku! A co ty tu robisz? Spytał Koty Choroszko. Bądź zdrów i ty, odparł człowiek. Ja góry rozpycham, żeby przejście zrobić, bo ludziom tędy droga wypada. A ty dokąd wędrujesz? Szczęścia szukać. I ja tam zdążam. A jak cię zwą? Koty Choroszko. A ciebie? Werny Chora, czyli Wali Góra. To chodźmy razem. I poszli. Szli, szli, aż zaszli do wielkiego lasu. A w tym lesie zobaczyli wielkiego, barczystego chłopa. Co lewą ręką machnie, to dęby wyrywa z korzeniami. Prawą ręką machnie, sosny się kładą jak zapałki. Bądź zdrów, dobry człowieku. Co robisz? Zawołał Koty Choroszko. I wy bądźcie zdrowi. Drzewa wyrywam, aby przejście było, bo kupcom tędy droga wypada. A jak cię zwoł? Wernydup, czyli Wyrwidąb. A wy dokąd zmierzacie? Szczęścia szukać. To i ja tam zdążam. To chodźmy razem. Chodźmy. Poszli zatem we trzech. Szli, szli, aż zaszli nad wielką rzekę. A nad tą rzeką chłopisko, wysokie, ogromnymi, sumiastymi wąsami, zawraca wodę. I rzeka się rozstępuje tak, że można suchą stopą przejść po dnie. Odezwali się do niego. Bądź zdrów, dobry człowieku. Co tu robisz? I wy bądźcie zdrowi. Rzekę zawracam, aby brud zrobić, bo ludziom tędy droga wypada. A jak cię zwoł? Krutywóz, czyli Kręciwąs. A wy dokąd idziecie? Szczęścia szukać. A, to i ja tam zdążam. To chodźmy razem. Chodźmy. I poszli we czterech. Krutywóz, Wernydup, Werny Chora i Koty Choroszko. Dobrze im się szło. Tam, gdzie na drodze była góra, Werny Chora ją przestawiał. Gdzie był las, Wernydup torował im drogę. Gdzie była rzeka, Krutywóz odwracał jej bieg. Szczęścia nigdzie nie znaleźli. Nie przejmowali się tym jednak, bo wesoło im było razem. Wędrowali długo, aż trafili do ogromnego lasu, w którym zobaczyli dom stojący na polanie. Weszli do domu. Pusto. Ale przy kuchennym piecu drewno leży poukładane, w komorze pełno wszelkiego dobra, w pokojach wygodne łóżka. Zostali więc na noc, a rankiem Koty Choroszko powiedział: trzeba nam zapasy zrobić na dalszą drogę, więc ty, Werny Choro, zostań w domu i coś nam ugotuj na kolację, a my pójdziemy na polowanie. Wyszli, a Werny Chora zabrał się do gotowania. Barszcz gotował, gęsty, pożywny, pachnący majerankiem. I właśnie szedł do komory po śmietanę, kiedy usłyszał łomotanie w drzwi. Kiczort, pomyślał i zaraz usłyszał cienki, zgrzytliwy głos. Otwierać! Nawet wielki pan otworzy sobie sam! Odkrzyknął Werny Chora. Usłyszał skrzypnięcie drzwi i głos zawołał znowu. Pomóż chociaż przejść przez próg. Nawet wielki pan przejdzie sobie sam. Do izby wszedł pochylony staruszek z brodą tak długą, że ciągnęła się za nim na 3 metry. Zanim Werny Chora zdążył choć słowo powiedzieć, staruszek skoczył, złapał go za czub na głowie i za włosy
powiesił na gwoździu wbitym w ścianę. A sam jadł barszcz, siorbiąc z zadowoleniem, aż w garnku dno zaświeciło. Potem zabrał Werny chorze skórzany pas i poszedł. Kręcił się i kręcił Werny chora, w końcu jakimś cudem wyswobodził się. Popędził dmuchać na ogień w piecu i szykować nowy garnek barszczu, ale nie zdążył nawet wody zagotować, kiedy wrócili jego towarzysze. Dlaczego spóźniłeś się z kolacją? Zapytali. Ech, wybaczcie, przyjaciele, trochę mi się przysnęło. Skłamał i wrócił do gotowania. Kiedy już się w końcu najedli, poszli spać. A następnego dnia koty Choroszko powiada. Teraz ty, Werny Dubie, zostań i przygotuj nam kolację, a my pójdziemy na polowanie. Wyszli, a Werny Dub dalej ogień rozpalać, mąkę na stół sypać, mięso gotować, bo zamarzyły mu się wareniki, czyli po prostu pierogi. Właśnie wrzucił do garnka ostatnią porcję i szedł do komory po olej słonecznikowy, kiedy nagle ktoś zapukał do drzwi. Kiczart, pomyślał. Otwierać! Zawołał zgrzytliwy głos. Nawet wielki pan otworzy sobie sam! Odkrzyknął Werny Dub. Skrzypnęły drzwi i ten sam głos mówi. Pomóż chociaż przejść przez próg! Nawet wielki pan przejdzie sobie sam! Do izby wszedł staruszek. Ten sam, z tą samą długaśną brodą ciągnącą się za nim na 3 metry. Zanim Werny Dub zdążył się obrócić, dziadek skoczył, złapał go za czub na głowie i powiesił za włosy na gwoździu. Werny Dub parskał, szarpał się, ale mógł tylko patrzeć, jak stary siada za stołem, brodę zarzuca na plecy i zjada wszystko, mlaszcząc z ukontentowania. A kiedy już pojadł, zabrał Werny Dubowi pas skórzany i poszedł sobie. Werny Dub kręcił się, włosy rozplatał, aż w końcu się wyswobodził. Ale kiedy wrócili jego towarzysze, woda w garnku nawet jeszcze nie wrzała. Dlaczego spóźniłeś się z kolacją? Zapytali. Ech, chłopcy, wybaczcie, trochę mi się przysnęło. Skłamał i wrócił do lepienia pierogów. A Werny chora milczał, bo domyślił się, co się wydarzyło. Na 3 dzień w domu został Krutywóz i cała historia się powtórzyła. Więc kiedy kładli się spać, koty Choroszko tak im mówi. Ej, zbyt leniwi jesteście, żeby kolację ugotować. Jutro wy pójdziecie na polowanie, a ja zostanę w domu. A kiedy rankiem jego towarzysze poszli do lasu, koty Choroszko napalił w kuchennym piecu i zabrał się do gotowania. Dziś będzie kuliw, pomyślał. Kasza ze wszystkim, co najlepsze. Z suszonym mięsem, ze skwarkami. Dodam też trochę cebuli i pieprzu. Kiedy kasza już dochodziła, koty Choroszko postawił też na stole sało i tarankę oraz dzbanek dobrze schłodzonego kwasu chlebowego. Wtedy usłyszał łomotanie do drzwi i cienki głosik wołający: otwierać! Już idę, idę, mówi koty Choroszko. Za drzwiami zobaczył staruszka z długaśną, bielusieńką brodą. Pomóż mi przejść przez próg, zaskrzeczał dziadek. Wziął go koty Choroszko na ręce, przeniósł przez próg i posadził na ławie. Daj mi jeść. Masz, dziadku, pojedz sobie. Nakłada dziadkowi do miski kaszę, kwasu mu do kubka nalewa. Sam siada naprzeciwko. Dziadek je i mlaszcze, ale cały czas zerka na koty Choroszkę jednym okiem i nagle jak nie skoczy. Jednym susem przesadził stół i już wspina się na chłopca, chcąc go za włosy ułapić. To takiś ty! Krzyknął koty Choroszko i lewą ręką chwycił go za brodę, prawą zaś złapał siekierę. Wywlógł starego na podwórze,
przyciągnął go do wielkiego dębu rosnącego na skraju lasu, rozłupał drzewo siekierą i wsunął w szczelinę dziadkową brodę. Tak go zakleszczył. Jeśliś ty taki, dziadku, że od razu do czuba sięgasz, to siedź tutaj, póki nie przyjdę po ciebie. Kiedy wrócił do domu, jego towarzysze już czekali w kuchni. Co na obiad? Kuliw, chłopcy. Czujecie, jak pachnie? Siadajmy i jedzmy, bo zgłodniałem okrutnie. A kiedy już się najedli, koty Choroszko mówi. Chodźcie ze mną. Pokażę wam takie dziwo, że hej. Poprowadził ich do dębu, ale starca tam już nie było. Ba, nawet dębu nie było. Starzec wykręcił dąb z korzeniami i pociągnął go za sobą. Wtedy koty Choroszko opowiedział swoim druhom o wszystkim, co się stało. A oni też przyznali się do swoich przygód. Jak ich dziadek na gwoździu zawiesił, jak jadł, jak im pasy zabrał. No cóż, mówi koty Choroszko. Powiedziałem, że przyjdę po niego, to muszę iść. A przyjaciele poszli razem z nim. Dokąd starzec dąb ciągnął, nie trudno było zauważyć, więc poszli tym tropem. Tak dotarli do głębokiej jamy, której dna nie było widać. Właś tam, werny Choro. Niech to szlak! Nic nie widzę! Nie idę! Więc ty, werny dubie! Ale włazić w ciemność nie chciał ani werny dub, ani krutywóz. Skoro tak, powiedział koty Choroszko, to ja sam tam zejdę. Musimy tylko upleść sznur. Ja zejdę, a wy tu na mnie czekajcie. Jak zawołam, wyciągajcie. Upletli sznur i na tym sznurze zaczęli opuszczać koty Choroszkę w głąb jamy. Długo to trwało. A kiedy koty Choroszko w końcu dotknął stopami ziemi, poczuł, jakby do innego świata go opuścili. Była tam ziemia, nieziemia. I niebo jakby nie niebo. I trawa niby taka sama, ale wszystko jakieś inne było. Chodził koty Choroszko po tej dziwnej krainie, aż w końcu zobaczył wielki pałac. Wszedł do pałacu, a tam wszystko lśniło srebrem i złotem i ozdobione było drogocennymi kamieniami. Przechadzał się po pokojach, gdy wyszła mu na spotkanie dziewczyna. Tak piękna, że koty Choroszce mowę odebrało. Skąd się tu wziąłeś, chłopcze? Zapytała. Co cię tu sprowadza? Szukam małego, wrednego staruszka z długaśną brodą. Jest tu, obok pałacu. Uwalnia brodę z dębu. Ale proszę cię, nie idź do niego. On cię zabije. Zabił już wielu ludzi. Nie zabije, hardo odpowiedział koty Choroszko. To ja mu brodę w dębie zakleszczyłem i przyrzekłem, że wrócę po niego, żeby mu pięknym za nadobne odpłacić. A ty kim jesteś? Jestem królewną z sąsiedniej krainy. A ten starzec to czarownik, zły jak sam diabeł. I kiedy mój ojciec, król, nie zgodził się płacić mu daniny, porwał mnie i trzyma w niewoli. Och, to być nie może! Zakrzyknął koty Choroszko. Natychmiast zaprowadź mnie do niego! Królewna zaprowadziła chłopaka za pałac, gdzie staruszek czarownik właśnie uwolnił brodę z dębu i parskał wściekle, międląc w ustach najgorsze przekleństwa, przysięgając koty Choroszce zemstę. Hej, dziadku! To ja! Tu jestem! Walczysz czy uciekasz? Stary w mgnieniu oka znalazł się przy nim, chcąc go sękatymi dłońmi za gardło ścisnąć, ale koty Choroszko odsunął się. Machnął buławą i wbił czarownika w ziemię aż po czubek głowy. Tak go pokonał. Następnie on i królewna
całe złoto i drogocenne kamienie, które tylko znaleźli, schowali do 3 worków i poszli tam, gdzie było wyjście na jasny świat. Hej, przyjaciele! Nadal tam jesteście? Zawołał Koty Choroszko. Jesteśmy! Mam ze sobą skarby, nie byle jakie! Wyciągajcie wszystko po kolei! Przywiązał jedną torbę do liny i torba pofrunęła w górę. To dla was! I to! I to! Zawołał, przywiązując drugą i trzecią torbę, kiedy jego druhowie opuszczali linę. Potem sznurem obwiązał królewnę w pasie. A teraz ostrożnie! Ona jest cenniejsza niż złoto! Zawołał, bo jakoś mu się ta panna wyjątkowo podobała. Tylko nie miał śmiałości się do niej odezwać. Trójka towarzyszy wyciągnęła królewnę. Przyszła kolej na Koty Choroszkę, który czekał na dole, ale jakoś liny nie było widać. Nie było jej widać, bo w górze, na ziemi, Wernychora, Wernydub i Krutywus patrzyli to na skarby, to na królewnę, to na siebie i tak między sobą szeptali. Na co będziemy go wyciągać? Lepiej zabierzmy te skarby, a królewnę odprowadźmy ojcu. To jeszcze nas wynagrodzi. Podciągnijmy go trochę w górę, a potem puśćmy. Upadnie i już nie wstanie. Ale Koty Choroszko, zdziwiony, że jego towarzysze tak długo nie opuszczają liny, domyślił się, że coś knują. Dlatego, kiedy wreszcie sznur opadł na dno jamy, wziął kamień, przywiązał go do liny zamiast siebie i woła: ciągnijcie, tylko mocno! Podciągnęli kamień wysoko, wysoko, a potem puścili sznur i kamień uderzył w ziemię, aż huknęło. Koty Choroszko nie powiedział już ani słowa, tylko powędrował przez podziemną krainę.